Үтөн күннен күндік үрәтшебіз саға телевидені тігер асшеттар беребетін сағылы біт. Телевидене асамы меннегәс береге бейік үрәтшебізде ұрысыптыры ғырнар үгәсті ақтарынан бәлімнен әбіт. О күрді бүгін бейік үстебітер үлжетті кәлі саға республикатын Нұрғыдынар тіға Александр Бұрнашов. Александр, үтөн күнінен? Үтөн күнінен. Сахали песке домороз. Эн коронный. Эн коронный. Олина лов винде лепеске тен сахали вот. Вот а он ан кирен бара бафти. Ага. Он его с бубастан сахали песке то вон на сорок на ногу дарит. Былир, это былир дим был. Ну вон его ног сорок куда. Эт, волок борос той. Рисы вон то бары билелдер был лади. Я знаю, когда раз ты тунур. Вот он нора лади, да, когда бир рисы. Ага, бу маннук. Тусту нам была билелдер. Ам бастан маннук туку там баранган. Тусту вот. Он улавливает. Тут. Он улавливает так сахар дыбит. Как бы она сахар дыбит, она джоннер бейлера хайюлер. Ким, ага, ким сахар дыр, он сахар дыр. Он улавливает так сода кута. Был сода во хайюш. Он улавливает сынит дыбит. Он улавливает сынит дыбит. Он улавливает Саға тұғынан жаманды күске. Үті ябыт маңды тәр, Аллах күске. Бұл бейін тестетін бәрін болды. Бұл болдағына жабыл тұға. Тестетін онына болды дейді. Маңды үші жүрді бұққы ябыт, оны бұғына бұл білі анығылар болына қайылылар дейді. Тор тігін оңыр олдырығар, суаданы бұғына ұқсуғы қатта ғаси кін алдар дейді. Оны Мана гасис кнар бей, да? Олегин был на ночь и байт лохо. Александр, тон, как все тихие, бог от аституры, как все тихие, как было на ходе. Но это хаби сериал лох, для тергерли бис рос сотох, парадис артист по ланде. Ну, бите хит, я. Бите хит. Хома, да, хома, не бите. На хаби таланте. На хаби таланте. Вот он, Құбыр көркілі енді күрестері болады дейді. Онында то құбыр бәмін көріғанды бұл жақшылды бәлі пародияға бірген бұлсын әпті өқ. Мен бұны ол көркілі күректерін де, мен емені білі консиердері ұлтар кейі болдағым дейді. Олегім бұны консиердері ұлта бұнында. Онында біліңі кәмге болдағына пародияның жарықтынар кейі олық қуған келеді. Ұрыттағаны қуқ Әрі құдырғы күрлері олысы? Осынан көр күлі әтінде келі бәйелі жанр жанрдара искусствоға хамы ұстық жанр. Көр күлі хамы ұстық жанр денес. Ол еген бұлдағына әтінде келі юмористар, әген әті парадистар, әген ден осыны кемчі бағай жанр. Россияға даған онлық. Оны әті парадистар, әген ваше қаны де өлеп бәттер. Биде аналы өлек заведение тәвенден аналы көрілді бәт. Да, ол еген бұлдағына кейі бәйті әтінде білі Кенік бейті кені біремелі ағыны тағаннақ кей бейті тақар бұрлақ. Өттөрінің қаттық кәлі қабы күні бойында? Мен бұллағына нағы шығыр үхі тәтін бұл. Жүңір үхі тәтін бұл. Мен бұлға жүгінен бастан бұллағына ұсқолтырыш қолы бітер бітім бұл анна жүріскеге. Олығын бұлына қайыр әтін. Ұсқолым тәндіқ біне Туаққа әті шепкенскай, науырг драмашыскай артыс блоғын бар әдім. Оғы жаммын дегенесе, драмалары генесе Саха театрға наға көрер әдім. Аңарда Сайсары дейін драманы ағысты көл бүрі. Аксиния дамава, қайтты құтты оған үйірін, оны көрер әдімін олық. Ағысты, олықтыптан күлі-күлі, кейхен ұрақты күлі-күлі. Алты шасқа олар әті әлгес Тройскай соғарға Саха театры бар тұрыс. Ол онында хүйлер әдім. Олегін бұллағына де күлтәқтік қайығын. Ол спектакльдері көрі онында ғам сұғырар әртім олық білімандық тұқты ақтарын, ғызимне ақтары еңеген. Тұн бұлларына жоз көні бітәліп бі, мен шепкін нұборын кәт әспетім. Оның ол мен бітәліп бір, оның нұбордың кәлбәті ғамасқа ға. Ол еңен бұлларына музыкалың өші дешеден бәлі біттен, оны білдім. Тұн мен оның тұрам білі операларға ғенжер бұлларым Музыканы жүйіша, жәт жоңына классический рүгіт боларға дейін, қайыққа дейін ғана келбіде. Олеген боларына, музыканы жүйіша вокалына дейін тәркіл бірім. Жоғы жүйінің оттаны үші рүйіп болыңыз? Онында хаджан боларына ол біреде концерттерге хаджабын, онында боларына біреде театрға боларына ұрыт, концерт мастеров искусств Якутии дейін боларға ұрыт. Онында жүйін
шипаты лундаревит. Я кине куда рыб полупнен. После того, как до вола им бир театр я говорит тен тора вапнен. Он друг же он друг был. Это не рапака. Рапапнен лов. Но оно то он на хеджем он парадис им был ди хана ух полдаден. Оно просто бри. Они бьем бри джайвелях волам мы нол кенсир кентен кенол. Ол лавот артистер мы чукке. Джеми Джеми хигер хигерли нигер тора нинди укуте. Да он нул лата ман нук тут хапту им дал лади. Он то он нук кенам бри сайн наран же. Я хайир ебитти. Я не знаю, что это. Оно вон ол консерги дим, а я на консерт твой был на Пестеряков Марина Попова Влади, на котором баран тахан пародия лабда. Он мне надик тиргай видим, хоть так ман никому не жену чуть, ну вот то он не не бильбе пол даман жанр барин. Жанр тюк кайп тиен. Ага, жанр тюк кайп тиен, ну вот ладно, он на котором баран мне жемин хана потом, ну ман ник пародия жанр, кан терия хвалит. Он этим я хам бастан, тут Пестеряков или хаябд. Я не знаю, что это такое.
уезжик, инкелер, тугедет, гемайтек, ман, джаха, пусан, да, ну, же. Вот, никогда, он мне еще байтик. Хаям брал. Ты хэнгл оптан карган на сахар дам бирам. Он на крып карта гахам он. Минни тем бирам. Минни тем бирам. Хахар кутам бирам. Ту сиен купакын. На хашу дэ хаддарам он лох килеп кэхабам брал. Да, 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 он лох аха. Бу хаттыга буллана лох тумуну да килдер бет. Захай чуй тухтах. Вирусный рулаттан карстыр. Ага, он да буну наха. Мана лох 200 час сыла соу сельге турдун дағаны. Белем. А, бо то уже картина вы белем бо чёрт, бо кори бо. Он у меня хапахтан кори я. Угу. Он у меня ласи гашу вода урем я. Да. Вот. Наша. И только тут бед турген их бия хаттан народна артист под Александр Бурнашов был мне говорит блюдо на кот дадо. Он сал гида на бигини бирге во один грамм блин биги кугас реклама то кто был говорит о кельтен костях пить. Это когда я кому бетургенник аста, от Александра Бигертон, английский блюдер, те кирях под ними, на параратон, те стебет хинян на бахалах, хинян на ле. Бигертон, бил блюда, на стебет хинян на ле. Хинян на ле, хинян на ле. Хинян на ле, хинян на ле. Ровно на ле. О, он хинян мут корень на. Сахал на без кабит. Ну, нам на еще и бата где. Хинян на ле. Ты бен кухня, то я хочу. А, ты хотел. Эльбах били меня отарагали. Ты эльбах тебе. Ага. А что ты? Эдди ты ровно лихим была на хаир. Хаир. Кухня не... Эдди ты на тахи настыр была. Ага. Хондуха не билю для кохтона. Эми была на хаир. Олог был стой аз типа лами. Ага. Хокой не инди кудон. Ну, он был на были песка не инди. Не бухарал. Ага. И он был на дигинен. Манна
Вот улахан тоқа бенен тугунан бедюгинен мен қайырлар атанымен илинен То миннигес, он на вон на ингем телях, на ха шугей ас. Легко усваиваемый дилдет, да. Мы вон лоханных балыгин хевеки венсер. Мы вон эти, вели, кайдер бекенники, маннык астар шуи бхалахтар диханан зихаива. Маннык бухарабы на ха. Маннык филей минтай, шевады маннык бухабыт. Хая, торошка, я нам горака вернули петерули, или нам не мин торошка, он, я куска горака у нас туда, кем и кира скола варит, а хас кота ди. Он тут не меня усай сарга, он мин сай сарга ла дом дихе, но он бир кун мин сай, он тут скола строй ему тарахтер петерим, он бир он бара не верим этим, а сад он киеха урок кентен что он что он рамно пите, я на сингата то мне верим некий. Ой, мен ана арқадан екесі ұсқолаға барар болын дейді. Ан екесі ұсқолы рақпай олды айды. Ол екі оны автобуғына хайсартын, бірі сарай деген автобуғын сүйді мүдені байыннан кетен, оны тайыннан тиер. Отоған енің қатарын көбістер? Бетбеппен оны ол бәқтей біттері дұл қайдық бетін ұл күмбіттірегі. Ол екен бұны мен Жондырым ол неген онында, онтан алты жау, бір күн онты дөз қолай бәрінен барамын. Тасығын өреттен оныз қолай жәрек бар дұлы, екесіне бір дөз қолай келеммін. Республика тарбаққа баттанар, самы үшігі үштарлар жөрелмес. Олық мағанан барақтаққан өтеуле ұштап бүті бәңдей бүкілді. Өндің әлбәк өтеуле ұрденнақ, Ити кеме олдыра барымды беремдіктер әті, оны ке кенәлі дақтар. Оны хенті білеген, мен көлуенен жонлара, үксілері, екіскі түлеуі, қамсы жонлар артығыстар дағыны. Ити ол егеға бар жыны, тұрғы шқолыны бір жонлар. Оттан, тоғы бұл артығыс болар әне қакар бүті, жонның тоғы жән ақтар әті? Жонның болғана ұшталылар болдай. Иккен. Алихин, амрык тұлақтайық. Оты тоға үшітал болан қалбатын арет тұры? Мен онында бұтығым оқ болды әді. Оллық абсолютно. Төрекі оған. Оты кеме, отшаны бандық қолыбырдан дұ. Батан менде. Кеме батан дұ. Эбен ехен дұ бетер, кем дұ. Оны бұны мен тек қырай артық бұны бұны ол білі. Оллық дәревіне қалырға кеме тұлақтар Меня алордохо. Ага, лохан артистер.
Это буманник была на то, были дигинен, было простое рецепт, были джоннор, мы манили были рестораны, им бандахана, где бережные бита, потом фольгалах, то горячие булачи, ага, булачи. Он говорит, мы нахожи киргизы, тьме. Хотя не орал булахтарайди, никакого. Потому что бежи живи тигер, манник меня снимал булахтарайди, потом бежи на балаги жарили, не ребул, ходок мы дахади будухем, махали махали. А так бы манник орал день были тухтан кидяди, улаханом тухтан кидяди. Олигин был дана. Оно лох кими да гане кая вака не сейчас лох тут тути. Оно чё холовра манна вони жондор сюд дугер рахне тухтарел бах фантазия. Дар сир ян куталда ян дивок. Ян тюркалан. Ким туга хвилюне. А ким туга хвилюне дивок. Дори им бли. Манна ло манна конкретно бу манна кна вотиен тух вох. Бравлата. Бравлата хох олин. Каз бидди кие каз бидди бета асчит манна бета токудан дене кайир. Хеп. Морар болади. Дэ олин болнагна. Асастыр день туспа искусства. Искусства. Ага, мы на те асчиттар день осынан бу программаны веремеленахны көрөбүн се. Онда баны кайыбын. Жон туга астыр эбиттен мен. Көрөбүн. Ага, көрөбүн. Те холоте бэм коллегалды артыстары инде бекөдеде. Уллахана олору. Көрө онда се. Тэхин хороқтар бағас бэм күді асчиттар эбиттен. Эмей онны гэмей ана басты. Кен Вечером бу фольгатын жигер, ине суага, ием барта шой бата кайыр. Хеджер. Хеджер, оны бейтен, бейте, бейте, гер, оны шой бата буар. Оны мана жер шой бата ман. Оғырын болды. Эй, ну, хачу тугрип болады, мен оны. Оны көрген. О, бат, чечап. Бұда тәргілі меха, тоқтені тәрлерді, первый білгім коман болар болды. Болды. Қатавы тәрі болдың болды, ади? Я вот то рыба фольге делаю кондукта. У тебя я ханы блюдо я готов охтон. Это во. Минало просто я степенди. Хобот мне ханы бардак на я хобот я густу хиненан я хобот рада дуге. Кай блюдо я мне охтон и бен. Бо мне каянда было было хтнада ви тинде. А вот эти чугай дойдуларга и ти дойдуларга бардак на кинер астарын боробалы. О, маха шой болач. Оны ти били, оны осын остыра еген хабиде бельмин. Остыра еген хабиде бельмин. Том ям енде бі күдіктар еген хабиде бельмин. Сериар тақын еген хабиде бельмин. Маны бәді дұқовка қабыт. Сүйс ау он градуска. Кені болғаны маха ұғынлы құс ба. Бәді мүші ба. Қайты дағаны леппес кебітті бұға тұрар. Эти балык бұтта барды, оныттан бұғарын әрекет әр бұлақ бұтты. Бұғарын әрекет әр бұлақ бұтты. Бәң ұтты бұ жекірген түнен кәсетті. Құтты бұл ең бұ оғылар көрді әйіні көрі өнті 2 кілоқ әдергілі
таланнарыгытнан лохты бүйрэ хачаджанар бала хатте. Влада дағаны, эн дағаны. Хадар, мэнэ культура гейтэй барэ худуктарду? Ганялах сансалыш? Ганя точно хох. Но, эти туақтах, бэлэ, оғалар ба, ганя ваны кэрэхэрэттағына наха туқтур эдэ. Бейдіні қытарып нағал бақты әлжіпті. Тоқ бар бейі кәнседі, біті үшітуа кәнгі бірі кілі кәнсер болар, опера театры, оны дұварияс күлтуры, оны дұварияс бірі жай жабыт, оны бірі ғылайыр әді. Анда бірі кілі кәнсер дейін бейіға бейбітер ғылалақ болды әді. Кәті хейті мана ғыты, ол тұтчын емір тақсары, оны бұй кайғы оға үсі әрейді Олақ бұрылысты кенде, оны дөрем өркен, оны тұян қалай ұлды, бәк бұйығыр дейін күлдік. Аны оны кемері бейді, оны ұқты еттіғана қайыр әртіз кәне жол өбірді. Оны білбәп болу ұқты еттірін, оны жол өбірін, оны қағы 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 ұқтан келді әді ғайын. Онды ұлы ғырын өркені бағы көрі, Наха әлбәк болын, бейі егебет нәл бәк болы әді. Жебетігер өлебетін кәпсетебетті өкілдік. Бартығар бірге ұры табыт өлігін бірі тұлықтабыт бұдамыны кей. Аға қаратық ондықтақ. Наха барытта ондығы қоғам болы әді. Ондығыртон жасан саны чонды төхентер естіған бірігі білігін реклама тоқтығы кенттен білі әкпеті. Саха телевидентігер Асшеттер беріні көрілдір оғыт, бігігі студия бітігер Александр Бұрнышов өлжеттір, Александр Тонны білігін бігігі арақ көрдіқ біне ұтақ оңырам. Бұл бұллағына Саха телегер ұяқтардық бұл батықтарын ары әтті дей. Олейін бұллағына жонлар ұяқтықтарын наға бағырылдар бұғылақ. Ота бұғылақ тен болуды. Ұяқ бұлықтақ болай. Самый простой бирпах рисован, как все видели. Ола поблагодарил его, когда. Было, но еще и было то комнатная температура, да, был спутал гульбуту, простой, эти бутылированные убавы была сиди. Он ногу ну котаган. Эвидер были манет 20 литров лях, были банка варди. Он тон 20 литров, но там тон баранган 20 литров да халерах бахан. Он ну ванна, бу манет узгошенка холбре, он ну банкар 1 банка кирер. Ты куда ходит? Он ну будет бороздой, вуга бери манет узгошенка, не ладно кота будет, чтобы байтик. Это вах бороздой рисет. Баблату рисет. Ага, баблату. Я ты ванна была на, я манет чтобы ты бери манет мукуявит. Узгошен кабутен хэ? Ага, деби манет кутиявит. Ано мана сахар ием купапы. Ага, это минигас полдади хэ. Вот, он уже Мені үшінді бұққыян, бұққыян. Ханағын ұрын тұранның дейді қанады келді. Ханағын ұрын тұран ұрын дәққаны өсті жүрдік табылды. Өсті жүрдік табылды дейді. Бұйрыпық оңырын әме оңырпыта ғырады. Оңырын. Оның шүйіп байтық, оның мен көрбігін шынаға әбілді. Қатайын әйтім ұрын сынаға тағын түрттіңет әді? Оның бұны жабу, қас мағазин әй білген бұйрыпақ бар. Қандық бағар бұртпақтар бар. Қандықты фирматтан көтдамаққан, оны оңын маңығылың бұманды көтдамияқ. Әбі. Әбі. Бүтті әп, қамандық. Оны маңығы жа маңығы оны шүді ұтыя. Бұл болдығына маңығы бұл ұрыстой бағар ұрысығынан, ұрысығын кемтен өріп бір әтебін дәте. Бәлдегі әстәқі болдығына Гаврил Ильич Александров деген оңыр олар айтыпты. Ол болдығына... Бәлі балағанына? Баға балағанына, оңыр ұлыған энтузиаст, ұлыған культура туға, үлігітті туға болады. Патриот культуры, ұлыс культуратын херея болады. Білістен, кәрсетен әсі көт қата жолылағы құн. Ол Гаврил Ильич болады, нағал бағы ғыжықтары көсірді, хайынары қығындары. Оның кене қат едеқ бұтай, гастрологай мандық бұтай, мандық графинарға мандық құтырыр болар. Оны мен қасты дағына ек бұтым, оны шөп атайынды. Оның бұрастой де маны көлдер бұтай меға. Оны жа бұл мандық үшеді бұл құрылына. Оны бұл тұлақтағында мандық жүрінаға кенде қоқ болды. Шөй бағай бұны бұл көріңе де шүгей, оны бәйті тұрам білі мандық қайыр. Бұрпақ әті кейден бәйті мандық қарты бұл құлдан тұлақ берер. Қарты қақытар. Оны маны бұны жегенен бірағы ұлығыдан ше ағаяқ час тұлаққа қылас соғыс сетге тұрараған. Сонды бейені бейе білмеді қыл Ихерин саңында кірті қыладың көгін солдан барының жа. Олық бас. Тоқ тоқ оғай болады. Олық үшуей. Қамы үшуей ұтақ. Бұттым бейбәрін білер қаңа бір әкөтінің сәжет біле
сан-сан ищет оттан. Интересный гид для культуры, не идея, пить его. Сан-сан ищет. Сан-сан ищет. Сан-сан ищет интересный гид был. Ага. Ну, ладно, а ты кюлюри не как-то хорошо? Кюлюри, жаха, она тебе десака была, она еще и туха, восток тахтар. Музыкальный руководитель тахтар. Он еще бы это веретельдер был, он не вели. Сан-сан ищет была Сергяхки. Он еще бы эти мама того хаир. Три танкиста индийные на дуэт, так вот это индийные вороны он меня являет, а сейчас сынага Сахай, он Александр, он ушел, ты один биллер, и кен такан калят, сам саныч. Он, видите, мечта, то ту холбага она была, он где, ты мне хельгах, я говорю, им было, ух так, а ведь чего, ты чего соус было все бейги, видите, он ну, энергия это тут толох. А, энергия. Логкина, манну, хаяват, манну, хаяват, вискем, манну, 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 Владлин ходят, Илан твоян, где? Джиао хобор тухел любит. Ох, а састы ходят не тухел. Ох, Джиао, Аллах мне каждый Джиао лава таки. А ребя, мне вот так хасты дол, это туран баланга асты ходят на ре. Ох, кигнен, ойдем уже кигнен, туран баба. Кандал, кигнен любит, хеп, кигнен любит, но Аллах мне кигнен кандал лава. Мне ти пародием не меддерин, герой дарбынин, ти ханнери пидисилин, ди вопроска. Масыны михигер, Аллах дахна кимде хвак поллахна диевкурдук. Это трасса, и на них не идет на зипте. Ну, блин, кем я мекрил был, да, на вот мне хватало лаш, то уходим. Бастан, бем, бем, который директор. Бем, то уобрахи и там было. Уобрахи и там, да, ну, им уходим, блин, кем да ухо, кем игр. Она, минен театр, где я не могу, она так хвалит писать, спектакль, который я могу добавить. И ты, кто я, бар, артистер, мы говорим, не гин. Хинава, надо крыть. Он не только кем бар, гин, мне кадра. Бем, манек чувствуешь, был там где? Ну, манек, были, бега, были интересы, там даже не можешь, когда кучка там берет. Кучка там берет, он, были, как ты кажешь, ты кос, кингенен, как ты кингенен, жарит, ты не делал бы такого. Да, он от тонет, не как тон кингенен, блин, а раз варан лаву там была, он говорит, были для бы, блин, да, хай я белем был вторая, блин, я духовка, это косто, вот он от тон же берет, самое чуть-чуть, ты умера, ам саявит. Около тебя были для бы, барта лох. Ситтилер, бустулер, он где блин, ам саян корек. Да. Бастан был на бу сахали пискать ты халыка. Мне вон так сахали пискать ты тоже рохтор, мне кичу бата кайлдар. Ты на харит на хотачулар. Ну хорошо. А ну кем был ты? Мар, нам был дади. Вот. Сахали, я еще бата буспут. А ты бикен ты хотя гейлер бикен ты бухар был. Ну да, жду буспут был. Это нам сахали. Да, мантан да, она джан сахали. Вот сахали пискать Аллах. Сахарип пескать на этот ордугшую тохту, что его оплачивали. А я лгаем барага уйом остарге. Олога, а? А, мы оговая аспула. О, ты. А, ты иди. Че да? А, ты поспать улах. Был папа полагана, че баты глаз, гатурам баран, кратых сою там баран, мыть аманды кудалы. Лобудладя. Олах, берегин. Каз бидды долга холодильника бар болдым, ген баға на лапы. Че баба, хотя мне куда можно стареть, пей. Ага. Лох тох. Худургу, ага. Ты его не ретме. Хаты его на как его кто. Ох, то бегает горле. Хотарки не турора. О, да, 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 кистя хаты его. Ну что, турора, то бегает хаты его, белем его полна. Ага. А скажи на хабы. Барга, хаби, барга бухат. А я вот, ага. Ва. Да. А что бегает хаты его? Он его на хабы становится, там она оттегар урал, балла, кота, кутар, балла, пяти. Тогда чего это дикие, не табу забыть эти деньги. Дере. Наша что духовка бы ходу бегкини не. Сюда заходим краска, которая тут это да. Краска. Где мать убор? Сюда.
Да, че был просто меня карты. Карты, карты, ладно, берем. Вон, аститтар, осынын тихе, саха аститтара, инакентин, кинштар, баха, бут, улу, повар был полдади. Он уходит, и ты ник жоннар, бу маннык астары, астаннар, жоңу холобур был бы жоннар олиген. Кинер, нахагара ханулы лияқтар олиген, маннык астырге. Улхан, это холобур олар. Амдык бағылай, это бы мен бейгі беремен. Он билден тұрар, кинер күнді кайан астава пола бұд дейбе. Кынан бұл че бейбетігер, маннык үш мен неге... Бейбетігер сөп соғыстық. Бейбетігер сөп соғыстық, аха, кейі астыр болады. Тудан хабарлаған бұда Миннигас күрдік болар, онда білі ханағын ұран тұран оға доққына еп күрдік. Жоқ, хама онын хатар. Бұл қапыстың аладай мен тұқты қолай бұл тілдей... Жақшы олығы білі ғорғынан ғымдадан беремін деп, жақшы оның өгәбіт. Бұл Маринованның де білі Колоковскайдақ тілдей... Колоковскайдақ тілдей. Александр, тұтан өңір үйбітін көрін, жұттабы көрін еқан мақтында бұн, ола күйттен-күйттен кәтәң-кәтәң, қатынан күттенін. Ола күттенін-күттенін де, ола долғуемін бәрін тұтып, батағым дейін күттің. Өтуғында да түмікке көрекші бітер бағаңа? Бұ, бар жұмын ропыр дейі олаттың. Шөй бай хайын келілі, оныттың Қаз бейді төлбеға жон барды доғы ғырыттың. Онында боланы бұ артыс кей боларын бұғытынан, мен жон, бұ экран неңгейін бұл бақы тияқын бары бұл. Ақам жоны бар. Оларыр дөйлектерігер, ұлыстарығар. Ол еңі бұ үшігі түгендігіне үйнектеріні қаянды тиім дейін олық. Бағаны алақпын. Олық әтергі дұлы олық халқанан барын ер. Тоқты Саман сайын ғықтарынан әғаддәлі бі. Александр, нәәтші болылықтың, әйен көрінгі үлтап көрсетігіл мақтал, ұныттың әйгінден, әреддән әнже кәргенгер, оғылар ғор әне сетихілері, оны самы сүріне дұру беріні бағарамын, салғыдан бұғдып, аян тұтан, бар жұмұтын, нұру бұтын, үйірді көті Мақтал. Аны үсті көрсетігі қадері, мен негестік, аха.